Yopéna. Ibo hok ngesang lukito, yopé. 1 kg komalang tumare. Ya, ya. Jaluk lugiyépon. Jaluk dém so lugiyolang. Jaluk mau pon dali. কেইটামান লগাই দে। Ngolukké Mising sémpé dobur oying ogéng péla ngolu dokolung raijé appíngé sémpé sula kangkanopé ngolu donpé doburém ido. Ngoluk Mising niyom sémpé sém appíngé like comment ko ibilangka.